Bokajan subdivision angkang inut kimisen lapen kacepaduk krup abang pu Pherangke klembang kalitang Emmanuel Tisso Bangso apirthe pen che osi sining hemreng me chevoi tanglo. Kalitang Emmanuel Tisso alangli arta ningkan plikeban si do iglang. Alangli pinnangarangi pen apokalong akiso cholong loksi keso sitame along chepaklang ponlo. Bonta alangli arko echiklo ni phai ke thomani keso Patan pigajok Dimapur Nikos Hospital along an keso peklang damlo. Bonta kopai kelang no ajok aju porphai sir kebra chitim apora langli sangtet jutkoksi amek chilo. Karlitang Emmanuel Tisso ahem saphapani wairong piarong amikar sarthi Tisso asopo akibi iglo. Lapen alangli ke claim kachirap dun bom laki Karbi Hills Life lapen NN Warta along si claim dun bom. Alangli chevoi hut achor majuli singnarpi asopo inut asupi banghini lapen adonara patumaphan chepamote kanglo. Alangli khati press club along public city secretary apotsi arkoi ni phai pli ani gangsam por phai por khati press club atum chepatir piponsi lahorijan PWD IBA hemalong kachiki moasai padopon. Khati press club amai phu ananterang pen japonsi malom so por kachiki mo padoponsi Milur cekai ponsi alang likar jong apan akhir jume hang pipon. Bokajan pen anantirang Karbiang Long Live.